Halo teman-teman, ini ada kapal remon ini ya. Wah, mantap kali, besar kali ini kapal remon. Wah, ini remontnya teman-teman. Wih, mantap kali. Wah, ini kapal besar. Mari teman-teman, kita turunkan ke air. Wih, mantap ah. Wah, ayo teman-teman, kita kasih jalan ya. Wah, mari kita kasih jalan ini kapal ya. Wih, mantap ah. Wah, besar kali ya teman-teman. Wih, ada jumpa lagi kapal feri. Wih, mantap ini ya. Wow, besar kali. Wah, jalannya pelan-pelan. Wih, ada jumpa lagi kapal ikan. Wih, speedboat lagi. Wih, mantap. Ayo teman-teman, kita kasih jalan yang jauh. Wih, mari.
Ya teman-teman, cukup sini aja ya. Besok kita sambung lagi. Sekian, terima kasih. Oke, bye teman-teman.